First, let us start the praying of the Chaplet of Mercy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, unfathomable divine mercy, envelope the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. For the sake of his sorrowful passion, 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 for the sake of his sorrowful passion,
the sake of his sorrowful passion. For the sake of his sorrowful passion. For the sake of his sorrowful passion. For the sake of his sorrowful passion. Holy God, eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, O Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of all the whole world, for the sake sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of
your dearly beloved Son. Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of all the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. And turn, our Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of all the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have
for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of all the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One. Have mercy on us and on the whole world.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One. Mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One. Have mercy on us and on the whole world. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pangandyan tayo ing orasyon, kilagyon ing igpa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginoo papabalwane ing Birhen Maria, at kinagliya lalangning banal na Espiritu. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ani ko alipaning Ginoo, Malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ing divino verbo, mi katawan niyang tao. At may kisaut ya kay katam. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming apangay tuliran, nabangnan ng pengako ng sa Kristong ginuta mo, iyanasa. Manalangin tamo. Tapukaran mo sa akong grasya, ginuming Diyos, king kaladwang mo. Arampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan ng taong Heso Kristo, anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus. Apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangsubli ng bebye. Alang-alang sa po iti, king ginumi mo rin Heso Kristo. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit mangdaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alananga, iyanasa. Kilagyo ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Iyanasa. Ganaka po bilang balayan mitipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mi pong mayap na isulod yula rin masaleser kaya kayong face mask, ang aking mayari ang misa. At agkatan da kayo po rin madla na makyabe tamo king pakibat karing dalit, panalangin at kanto, kabang magmisa. Dakal pong salamat.
Siklod tapo para King Horacio Imperator. Lagyunig pa po ning anak po ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Mapamakalulu at mapagluno sa iba, aminan milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, manintun kapatawaran at biye. Lalapit kami keka kaniting masipit a pangangailangan mi, ban, adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, kape pasakit na at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mi ngeni keka, ing balikdan mo kami king lugod at king kapamilataning manulo mong gamat. Itabi mo ing takot king sakit at kamatayan. Ibalik mo ing kapanayan mi at pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi. Ipanalangin ming antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para karing sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing pamagkapilit ming gumamit kariting panulo. May gawa ban mapupus na ing pandemya king bansami. Kambilan at ingatan mula ring doktor, nurses at ding sablang lilingon karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit kambening beluan at masabal. Pagkalan mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, sikanan king karelang pamagtagulaling sumuyo. Pangambilan mi iba't kaniting sakit. Ipanalangin mi laretang miyawan na, kumayap lasanang malalagwa, ingatan mo la ring lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaw kami kareting at yuking pamangailangan. Manano na sanang ing pamagmalasakit at masabal mi para king metong at metong. Ikabus na kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis at tariya na kami king pamagbayong di at kabanalan. Pagkala mo iti king kapamilatan ng ginuming Esokristong anak mo, at mabibiyan po magari kambe mo, king kametunganing banal espiritu, Diyos, banggaman king alananga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, emusana pisawiling aklismikeka, king kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib, o maligaya, at kanuwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod. Ipanalangin mo kami. King lagyunig pa ang poning anak po ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Talakad mo po.
Kilagyo ng igpam, poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. kapatad, pinili na ning Diyos igpa, agpangking para sana, at pepabanalana king kapamilataning Espiritu na, ban maminto kang Heso Kristo, layon melinis king pangapisikan king Diana, ing grasya ampong kapayapan, mantabesan ng labis-labis kekayangan. At keka antimorin. Apo mamakalulong, ing larawan ng Diyos amete, larawan niya naman ning kapanayan king pangasubling mebye, ing Diyos ang makasadyang makiyagong king sakit ampong aldoldong kamatayan ing tao. Yamu naman ing Diyos ang misusubling biye, tula at ligaya ning tao. Ya ing kalam kapatawaran, lunos at biye alananggang. Ngenipug ang panantayang pamipok king malalarawa ng apong mamakalulo. Pakamalang kong kapatad, ing larawan ng apong mamakalulo, pawagana ampong papakit ing lugod ning kakatamang Diyos. Kapamilataning kayang daya, ang mibubu at may ngabus king yato. At danum aminagus king binyag ban ibabad ni ing tao king kalam ning kapatawaran king kasalanan. Ngini mamausta mo at manyawat kalam kayo, kapamilataning larawan ng apong mamakalulo, ing lunos ning Diyos. Pagganakanak kaya katamo ning larawan iti, ing kalam ng maglapo ning Diyos, ban ikatamong Kristiyanong makinabang kaniting kalam, maging metong tamo king pamitalakad, king balayaning Ginoo keti king yato. Manalangin tamo. Kapurian ke kao Diyos, ikang panibatan at sibol ning sablang kalam king biyemi, apamatulanda ka sana king malalama kasal pantayanan, ding ke kanganak ampong balen, ngening parangalan miya, ing larawan ng apong mamakalulo, palalaman may devotion making biye kasal pantayanan, at dapat pakalulo ka ring pakakalulo. Apalyerin niyo po sana, ing makirake kami kaniting sakripisyo, mibayo yung biyemi at maging larawan na kami muna naman, ning pamanyuyo king kekanganak, kapamilataning pamanyuyo karing mangailangan, itiadon mingan keka o Diyos, king kapamilataning Jesucristong ginuming, ang mabibiyan pong magari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman, king alanangga.
excelsis Deo. Manalangin tamo. Kapurian ke kao Diyos ay pa ning ginuming Jesucristo. Alang si kanan para king kayapan ay magmula king kekang kasunduan. At alang pangakong panenayan ay nalukning lugod mo. Pasiknangan mo hing kasalpantayanan ming tanggat king kekang tipan. At ipagkalob mo ke kaming lugod tupad king kekang kautusan. Itiyadwan mi keka king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo. Amabibi at magari kang bemo king kametunganing banal Espiritu. Diyos manggamang king alanangga. Pamamasang ibat king libro ng Sirak. Inginu metong yang ukum, aalang pa mga biran kenu paman. Eya mga biran king ikasira ning pakakalulu, makirandam ya kindaying ning mayayalipit. Kapilan man, eta tatanggian ing panigapo ning ulila, ni ing mebalo nung daraing ya iti kingkeyang arapan. Intaong susuyo kin Diyos, king kabilugan ng puso, matanggap ya, ingkeyang kayadwanan, agad miras king banwa. Ing panalangin ning mapakumbaba, managlus karing biga, e patugot anggang emiras king Diyos, iti etok nang agkang
aggang ene pakibatan ning kakatas-katasan, anggang ene dirinan hustisya, imbanal at sasaldak ing matulid a kayatulan, at ing Ginu eya paibalam. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Pakiramdamanen ning Ginoo ing taong maliligalig. Pakiramdamanen ning Ginoo ing taong maliligalig. Pasalamatan ke ing Ginoo kapilanman. Labi ko elatok ng pupuri keya. Ing Ginoo yang pagmaragol ko, makiramdam kayo at tumula, ikong mayayalipusta. Pakiramdamanen ning Ginoo ing taong maliligalig. Dapat malulam yang lupa na karing taong darapat palpikasala at kaya lang lipulan ban makalingwan la. Neng mamaos laring taong matulid, pakiramdamano ning Ginoo at kakabos king sablarang problema. Pakiramdamanen ning Ginoo ing taong maliligalig. Malapit yung Ginoo karetang may nalob at kaya lang sasagipan detang milalako kapanayan. Iligtas na laning ginuring talasuyo na, alang dugpang parusa, karetang magsantong keya. Pakiramdamanen ning Ginoo ing taong maliligalig. Pamamasang ibat king kadwang sulat ng Apostol Pablo kang Timoteo. Elumwat mi sakripisyo nako, uling dinatang naing oras ning paglako ko, ketiking yato. May kilaban kong emunano, king mayap a pamakiligligan. Ato paran ko, ing kakong parasan. May natili kong tapat, king kasalpantayanan. Ngeni, tanggapan ko ne ing korona na ning tagumpe, amisa dya para kanako. Ating Ginoo ing banal a hukom, yang miputong king korona, king aldoita. Emu kanako, nune pati na karing sablang malugod mane naya, king panyatang ng pasibayo. Alang sinawop kanako, king minuna kong pamakiyarap king husgado. Likwan dako ring sabla. Patawarano saning Diyos. Dapo tinantabayana nako ning Ginoo at dininan sikanan banapasyag ko ing amano na ning Diyos karing pagano. Miligtas ko king asbok ning leon. Ing Ginoo yang magligtas kanako king sablang marok. At yamurin ing miyatad kanako, king keyang kayarian. Keya ing ligaya, king kapilan paman. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing Diyos at yukang Kristo at tinuring na ing kakaluguran na ing tao at kelingwanan na ing kayang kasalanan at pigkatiwala na kay kami ing ikalat miya ing mayap a balita.
Inginuman tabe ake kayo. Pamamasaking maya pabalita, agpangkang San Lucas. Selita niya namang Jesus, iting talimhaga, karing taong tutungge mayap king sarili ra, at maglibak naman karing aliwa. Ating adwang lalaking menik king templo, ban manalangin, ing metong pariseyo ya, ating metong talapan nyingili ang buwis. Tinalakad yung pariseyo at nga nang menalangin king sarili na. O Diyos, pasalamatan ko keka, ing era ko kalupa, ringaliwang tao, mapanako, mapamirait, makipangalugod, o kalupa ning talapan nyingil buwisay ni. Makatadwa paruminggo, magayuno ko, ibabye ko keka, ing kapulong dake, ning sablang panakitan ko. Dapat, ing talapan ningil buwis, makatalakad yang marayu, yaman bisang matnabanwa. Nune, durugduganing saluna at sasabiana, O Diyos, malunos ka kanako, metong ataong makasalanan. Sasabihan ko kaya kayo nga ng Jesus, ing taong iti, yang minuling may kilalang banal harapanin Diyos, at aliwa itang metong. Uling ninumang mitatas king sarili na mibabaya, ating ninumang mapakumbaba mitasya. Ing mayap ng balita ning Ginoo. Karing kapatid ko pong pari, Kenny King, HRP, among Noli, among Meg, among Mac, at kekayungan po, Mayap Abengi. Pakigritala po rin kasiping tamo, Mayap Abengi. Kabiles ne po, tsuta na po king katlo at tauling dake, ding kekatamong fiesta activities. Kumpisan tayo po ngeni, kapamila taning rito at misang iti, ing piyestang apo. E ako po balo nung dimdam yun ing istoryang ini. Misan, atin kanong metong amagmanehong 10-wheeler truck. Mag-deliver ya, papunta king bayong destinasyon. Ining driver, malambat na yung magmanehong truck. Biyasane, sanene king pa mag-drive. At agyang bayo ya ining rutang dalana na, uling sanene, migkampanti ya. Lawe-lawe, balabalikid, pasyok-pasyok. Nga naking sarili na, sagliyay ting dalan. Kalambat ko ng mag-drive. E naapansinan niting driver ning truck, kingating metong maragul a warning sign kingarap na. At nano pong makasulat king warning sign? Warning, low bridge ahead. Atin malapit, ateteng mababa. Ene apansinan iti, uling migkampantiya. And perhaps, you know what happened next. The truck got stuck under the bridge. E makasulong, e makaatras. Mi barayay ting truck, king tete. As na po karagulabalay ti. E mo para kitang magmaneo,
nune para karetang aliwang, bisang dumalan, lalam ning tete. It caused a massive traffic jam. Mi barala naman ding saken, at uling aksidente iti, dinatang lapuring pulis. Gewa dangan puring pulis, ampon itang driver, ing balurang solusyon. Inigot de, tinulak de, peganan de, pero ala pa mo rin. E pa rin mila ko king pangabara, iting truck, ketang tete. Nothing worked, and they were not able to get it out. Atin mi palabas a anak, magbisikleta ya. At migmasidya king milyari. Pintalana iting anak, itang driver at nga na, Sir, balo ko po nung makanano, yang milako pangabaring truck, king tete. Ene pinsinan, ning driver iting anak. In his mind, he thought that even the police could not do anything. How can this little boy solve it? E sinuko at mengay na lubiting anak. At lepitaning pasibay ang driver. Nga na, Sir, burimeng milako, pangabaring tracking tete? Kasimplian pong solusyon, pasingo kang angin, king parugang. Let some air out of the tires. Sisters and brothers, I don't know if the story is true or not, but I think it may teach us something profound with our faith and with our life. Kaniting Domingo, ing Ebanghelyo tungkol yaking talimhaga, nitang Pariseyo, ampo nitang talasingil buwis, the Pharisee and the tax collector. Pareho lang minta templo, pareho lang mengadi at menalangin, pareho lang linapit king Gino. Pareho lamo gewa, iting Pariseyo, ampo nitang talasingil buwis. Dapat atin pong aliwa karela. At nano po ito? Their attitude in front of God. Iting Pariseyo, kampantiya, uli ka nung eya kalupa ding dakal, eya ka no sakim, eya ka no malaram, eya ka no taksil. In short, he is good in his eyes. Ini namang talasingil buwis, ene mandugo alawe-laweng banwa. Dudugduganing salo na, uling balo ng tutuyang mayna, tutuyang matbud, tutuyang makasalanan. He was bad. Dimdamtamo king Ebanghelyo, nino pong minuling nuan at banal karela? The Pharisee or the tax collector, who went home justified, and who really prayed to God between the two? I think, my dear sisters and brothers, you know the answer. The tax collector. Iyang tune manalangin. Huling binuklat ning puso na king grasya at pakalulo ng Diyos. He expressed his need of God. Dapat iting Pariseyo, tutume nga dineman, dapat ing kasabi na, aliwa yung Diyos. Nung ing kasabi na, ing sarili na. Kagaling ko, kayapan ko, kabanal ko, at karin, kalupaning driver ning truck, at inyang eikit. Like the driver, he was stuck. May disgrasya. Ene sinulong at linabong pa. His faith became stale and stagnant, for God was taken for granted.
Many times, my dear friends, we are given so much blessings. A lot of opportunities open to us. Many chances are given. But, sadly, we take these for granted. Mi pabanalan tamo, mi pakaluluan tamo, dapat iti etamo pansin neng minsan. Anti mong ala. Neng dakalagrasya, pansinan nyo, makapagreklamo tapa neng minsan. Dapat makanini, sana makanyan, dapat itanamo. We take pride so much of ourselves before God. Antimong mas biyasa tamo keya. Antimong simpara o singkastaya. When we have this attitude, my dear sisters and brothers, mi barata mo, we will be stuck. Ing kasalpantayanan tamo at relasyon king Diyos, na lumabong o sumulong pa. At kalupa, at pota, kalupa ning pariseyo king kwento, muli tamong ala. So my friends, what is the medicine for this? Simple. Humility. Kapakumbaban. Kababanlub. Just like the little boy who told the driver, let some air out. Pasingota mo ngangin. There, it will make us see that we are all sinners in front of God. We are all needy when we come to Him. That we cannot do it alone. We need Him always. Kailangan tayong pamanantabe na. Kailangan tayo ing pakalulu na. At karin tamo akit, king bistatman magkulang tamo, at may natamo, pipili na nakatamo. Lulugura nakatamo pamurin, at suya makayantabe ke katamo. Miserando atque eligendo. Burinang sabihan, lowly yet chosen. Magkulang dapat mi papakaluluan. I think this is the proper attitude when praying, that of lowliness and humility. Ing mo munang pamamasata mo, iting pawagana. It says, the prayer of the lowly pierces heaven. Ing panalangin ning pakumbaba, susukdol banwa. Kaluguran kong kapatid, kanino tamo po abalong masala at matingkad, ing kapakumbaban at kabamanlub? Alangaliwa, nune king ginutamong Jesucristo, iapong mamakalulu. Katas na, Diyos siya, dapat kinawal ning meto ketawan, kinawal ning pangatao tamo, agyang man ing kamatayan, banso pa nakatamong mitas, at magkamit biye alang kapupusan. Kapamilataning alimbawa na, amponing lunos na, itamong may na, itamong magkulang, itamong mangailangan, dapat biyasang lumapit king Diyos, etamo kapilan man mibara, uling balutanay gawan. We know the solution. Let some air out. To end, I would like to leave a quote from Pope Francis. He said once, a little bit of mercy makes the world less cold and more just. Agyang ditak mong pakalulu kano, ingyato, maging manayon niya at masalese para karing sabla. Amen. Apuming mamakalulu, pakaluluan mo kami. Amen.
Ipasyag tampong ining kakatamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos, igpang mong lubos mayupaya, linalang King Banwa ampon yatu, at kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning banal Espiritu. Mibayit kang Juan at Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mi pako king krus meti at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubli ang mebye, tepaitas siya banwa, makaluklok wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, pan mo kum karing mabye an pong menga mate. Sasalpantaya ko king banal Espiritu, king banal akapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king be alananga. Amen. Pakamalan kong kapatad, ngini mapakumbabata mong manalangin, kalupaning talapanyingil buwis. Manalangin tamo king mapamakalulu tamong igpa, ban pakirandaman din kaya katamong kayadwanan, at pakalulwa na katamo, ikatamong palpikasala ng anak, ing kaya katamong panalangin, igpang mapamakalulu, pakirandaman mo kami. Igpang mapamakalulu, pakiramdaman mo kami. Para king banal a kapulungan, manano na sana kapamilatan ding turo ning Santo Papa, ding Obispo, ampon pari, maging tamo sanang mapagkumbaba, arapaning mapamakalulong ipa, at karing kaparatamo, nga tamong mapagkumbabang manalangin. Igpang mapamakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang manungkulan king gobyerno, mabiyasala sanang magpakumbaba, at elasana magmatas sarili karing karelang memalen, nga tamong mapagkumbabang manalangin. Igpang mapamakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing mayayalipit at mamagkasakit, king libutad ning karelang pagdalanan, mabiyasala sanang mapagkumbabang lumapit, king kaya katamong mapamakalulong ipa, nga tamong mapagkumbabang manalangin. Igpang mapamakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing masakit, ampong manghinalo, lumapit la sanang mitmong kapakumbaban, kang apong mamakalulo, ban kumayap lang malalagwa, nga tamong mapagkumbabang manalangin. Igpang mapamakalulu, pakiramdaman mo kami. Para kay katamungan makatipon keti, anting parang kalantaya iapong mamakalulo, ing anak ning mapamakalulong ipa, mabiyasa tamos sanang maging mapagkumbaba, at pakit pakalulo karing pakakalulo, nga tamong mapagkumbabang manalangin. Igpang mapamakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang mayango na biye, king pakalulo ning mapamakalulong ipa, mipainawa na lasana king kapayapana, nga tamong mapagkumbabang manalangin. Igpang mapamakalulu, pakiramdaman mo kami. Ngeni king katahimikan di kaya katamang puso, malalangin taming mong kapakumbaban, para king sarilitang kayadwanan. Nga tamong mapagkumbabang manalangin. Igpang mapamakalulu, pakiramdaman mo kami. O igpaming mapamakalulu, king mipnong kapakumbaban, tingiran mo ing panalangin kaya kang balayan. Manano na sana, milatatas ding sarili mi, bagkus mabiyasa kaming magpakumbaba, at palto pakalulu karing kaparaming tao, lalo na karing sablang pakakalulu. Itinganadwan mi, king kapamilataning anak mo Yesu Kristo, ing kaya kaming apong mamakalulu, manggaman king alananga. Amen.
Manalangin tamo kapatad baiting kakatamang dawon matanggap yarapaning Diyos igpang mayupaing totoo. Tanggapan niya sana ning ginuiting dahon karinggamat mo, king ikapurian po ni kaligaya ni Lagyuna, king kaselplala tamo, at ning mabilog ng banal akapulungan. O Diyos, ning upayat si kanan, tanggapan mo reting ay nayampang mi, at bustan mong ingkekeng kasuyuan, pagdala na kang tulat ligaya. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginoo mantabi kaya kayo, At keka antimurin, itasyularing puso yo, makatas na la king Ginoo. pasalamatan tayo Ginoo a Diyos tamong. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampong matulid, sukat ampong makakabos, ing pasalamatan da ka, king sablang pinandit, ampong numan ka rin. O Ginoo banalaig pa, alananggang Diyos alubos mayupaya. Paulining lugod na king palpikasalang tao, beba na ingkayang sarili, ban mibait king metong abirhen, king pamaylasa na king krus, kinabos na kami king alang kapupusan ang kamatayan, at king pamanyubli ng mebye, pikaluba na kaming biye alanangga. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karinbanwa, daralit ming kaya kang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiye kapurian keka, at ngaming dadalit. Ikapin ing banal o ikpa, ating meto lelangan matampan kang pupurian, uling king kapamilatan ing anak mo, Yesu Kristong ginumi, at king upayan ing banal o Espiritu, pagkalaman mong biye ing sabla, layon pabanalan mo. Alakang tuknang mititipon king kapulungan mo, bangketa manibat king kayaslag ning aldo, hangga king kayalbog na, ing dalisya dawon, miyampang yang, king ikaligaya ning lagyo mo. Ulinita o igpa, ipanigapumi, palukubampong pabanalan mo, king espiritu mo, retingay na daralami yampong darawang mikeka, ban magawalang katawan, at daya, ning anak mo Yesu Kristong ginumi, amin nabilin kaya kami, king pagmasusyan milang reting misteryo. At atandanan mi pang kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape, pepasalamatan akat pinuri, piraso ning tinape, dinwang na iti karing disipulo na ngana, kuanan niya iti, ikayungan at kananye, uling iti ing kanakong katawan, amidawon para ke kayo.
Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan, kinwaning kalis, pasibayo pe pasalamatan akat pinuri, dinwang niti karing disipulo na ngana, kuanan niya iti ikayungan at minom kayo kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampong alananggang tipan, ang mibubu para ke kayo, anpong para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti king pamigab na kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ining gaganakan mi o mapamakalulungig pa, ing makaligtas ng pamaylas ang pong kamatayan ng anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebye, at ing pamaytas na banwa, at layon makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daraon miyakya kabilang kapasalamatan, iting mabye ang pong banal as sakripisyo. Balikdan meng mipnong pakalulu, ing ayining banal akapulungan mo. At kilalanan me ing midaon king biena, paulining sakripisyo ning kamatayana, birian mo kaming misut keka. Pagkalam mo sana king i kaming mi pasiknangan, king katawan ng pong daya ning anak mo, mikatmuan kami king banal ng Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alanganggang daon keka, at papalyarya na kaming mirakayanan, king pimamananding banal mo, muna kambening Nuana Maria, kapilanman Virhen na induning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering Nuan mong apostol, ampon maligaya mong martir, kambenang San Juan, ading sablang banal, paulining pamamilatanda, manalig kaming merinan kasaupan na lang patanat, king arapan mo. Iba iti sanang ayin ning pangasot mi keka, mamungay ang kapayapan at kaligtasan, para kimabilog ayato. Pasiknangan may kasalpantayan at lugod, ing kekang Santa Iglesia, akasalukuyan maglakbe ketiking yato, kambening kekang talasuyo ipapa Francisco, hingga kaming arsobispo Florentino, pasyaning kaming obispo emerito, ting sablang obispo, pari, lalong-lalo na, Father Nolasco kay kaming kuna paroko, kayantabe pari Father Elmer at Father Jasper. At mabilog mong balayan ay natbus ning kekang anak. Iba, pakiramdaman mong mitmong pakalulo, ing panalangin na niting pamilyang pinulong mong marapkeka, lunosan mong mga tipunan ding sablamong anak, nula pa man makasawot. Ganakan mo la naman, ding kapatad ning mayangon na biye, at ding sablang keka may matulat, may mo naketiking yato. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian, anang nuke maanayang magkamit lubos king ligaya mong alanganga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalob mo king yato, ing sablang bage mayap.
king kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang totoo, kagumning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalan nangga, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalan nangga. Ingid pa, pepatawaran na katamu, patawaran tala naman ding kaparatang tao, iba't king puso, at nga tamong magkanta. Ikabos mo kami king sablang marok o igpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, banking kasaupaning pakalulu mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabiyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan mi ang pong pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos sa igpami, ing ginuming Kristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo.
mula sa nababalikdan ding kasalanan mi, no ning pansinan mo yung kasalpantayanan ning banal akapulungan mo, at pamayapan ng pong pisan metungan me, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pong magari, manggaman king alananggang. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabi sa nakapilan man kaya kayo. At keka antemurin. Iyang pangtaying waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan po kaya kayangan. Niyong ing kordero ng Diyos, niyong milalako king kasalanan ng yato, nuwan lading mayaws king apuna ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat iyagkas miyay nga mano mo, kumayat na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Paganaka po, para king organisadong pamakinabang, ing pari o MD sulmapit siya kayo, inya matili kayo kareng pwestuyo. Para karetang makasadyang tanggap king banal pamakinabang, manatili kayong makatalakad at yat inggamat o palad, para karetang tanggap malyari pong lukluk at siklod king panalangin. Hala na pong magsalita kabang makinabang. Salamat po.
palating kapunggaman, sa sambanda ka Diyos ko magpainawaging labing ko. Ikang enaalunaning yatu at ning siklupan, papasyag ning banwat yatong matulang daligta. Ikaw, O Ginoo, tatanggapan ka king puso ko. Manalangin tamo. Oig paming malugod, dimdami at ikiting anak mo at akilalaking pamamirasong tinape. Saupan mo keng manakit kapamilataning kayang sala, king gusto at king mali karing pusumi. Patalastas mo kaya kaming lalong malalam akabalduganing dusa at kasakitan. At misanaldo, ipakit mo kaya kaming sarili mo, antimonong makananuka, igpa anak at Espiritu Santo, metong muking Pangadios, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Panalangin kang apong mamakalulu. Si Claude Damo po. Lalapit kami keka o apong mamakalulu, kambening beyata ning kaladwa ko, kambering lingas-ngas at pigpigagap ko, kambering kapagsubukan aarapan ko, kambering bagay liligalig king puso at kaisipan ko, kambering pamangailangan daring taong kaluguran ko, kambering pamikasalat kainan ko, kambening mabule kong kasalpantayanan, kambening matbut kong kapanaligan, kambening dimot kong lugod. Lalapit ko keka nung makananong lepita na kanitang babaeng ayagasan daya, ban kalupana, at agkilke agyang ing laylaya namo, ningimalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko keka nung makananong lepita na kanitang taong makiketong, bantangkilan mo ko't pakayapan, banlinisan mo ing kaladwa ko't katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko lang naman keka ding pakamalan ko king biye, kalupadaretang taong memitbit ketang paralitiko, at memusbus king bubungan, banikuldas de at ilapit keka, itang kakaluguran tang ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sang ilapit keka deng kaluguran ko at king biye, ban ilaman damdaman do ring amano mong makapasno, at baning upayan ing kalambo, munyebayong sikanan karing tudang mangalgal, at may bugdang masiralub, ban inalamitakid pasibayo, o maliliking pamaglakad da. Lalapit ko po keka o apong mamakalulu, nung makananon na kong lepitan nitang babaeng Kananeya, ameg makalunos alang-alang king masakit na ayanak na, at menalik king degulaning puso mo, ning lunos mo, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit ko ngating asong manenayo, king pamangan ang mababalag, iba't king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko po keka, kalupa na nitang babaeng may kasala, ahumeda ng basibasan detang taong napanusga, uling balo kong mapaglunos ka, at ikamong bukod in makapangatmuking sablang kakulangan ko. Ikamong bukod in makapanakap king kamarinayan ko.
Ikamong buko ding makapibangon ka na ko, iba't king pangalugmok ko. Lalapit ko kekam, kalupan ng San Pedro, inyang pepakit ka kayo, at magbugyang lumbog, king dinena. Inyang inagkatming mangan, at mipasyag pa si bayo, king lugod na, sumagin ding gewa ng pamaglingad keka. Lalapit ko po kekang, antimoretang alagad king Emmaus, ban kalupada, akayabeda ka king pamaglakad ko, at alastas ko yung sablang mga palyari king biyeko, at bang kapamilatan ding banal mong amano, ing puso kong dirimla, at daralumdum mikapaliya, at miyaslagan ng sala, at bang kilala da ka, puwatang kasulod da ka, at mirinan kong sika na lub, marap pasibayo, karing bagi tatakasan ko. Susuko ko kekam, o apong mamakalulo, ing sablang kanako. Uling ikamong buko ding ginuko at Diyos ning biyeko. Ikang mabibi at magari kang beningig pa, at ning Espiritu Santo, manggaman king alananga. Amen. Apong mamakalulo, Panuanan mo kami. Pasibayo po maya pabengi kaya katamongan. Announcements mo po. King daratang pong magumpisa po bukas at hanggang October 27, tomorrow, Sunday, October 23 until October 27, Webis, at intamo pong kinaryo kang apo. Impong kinaryo tamo po bukas, 6:30 p.m. ya po yung banalamisa. Dapat king daratang October 24 to 27, Monday to Thursday, yung banalamisa tamo po at 6 p.m. Rempong at king pong October 27, ing magmisa tamo po, Most Reverend Chodoro Bacani. Kadwa po pamisamak ding Santo Year 12. Iniimbatahan po ang bawat isa na makibahagi sa pamisamak ding Santo Year 12 sa darating na October 21, 2022. Ini po yung Christian version tamo ning Halloween. Ali po makatakot nune Aldo daring banal. Registration po is at 2 o'clock p.m. Ang unang 100 na mare-register ay mayroong loot bags. Isuot ang costume ng iyong paboritong santo at magkakaroon ng banal na misa at 5 o'clock p.m. Next is prayers for our beloved departed. Ang pagdarasal at pagbabasbas para sa ating mga yumao sa buhay ay magsisimula po sa November 1 hanggang November 30. Ang mga prayer envelopes po ay matatagpuan sa side ng ating altar. Maaari po ninyong ihulog ito sa tumba o yung intention box for our beloved departed brothers and sisters. And on November 1, 2022, Tuesday, All Saints Day, Holy Mass schedules at HRP will be at 5:30 a.m. in Kapampangan, 7 o'clock and 8:30 a.m. in English. And on November 2, Tuesday, All Souls Day, 6:30 a.m. Mass in Kapampangan and 5:30 p.m. Mass in Kapampangan also. And for those of you who would wish to attend the Mass at the Holy Rosary Parish Catholic Cemetery Chapel, 7 o'clock a.m. po ng November 2. And Christmas Bazaar at HRP Patio, come join and share the Christmas spirit and help restore Pisamban Maragul on October 28 to 30, from Friday to Sunday, from 6 a.m. to 9 p.m. Rempong sale, novelty items, religious articles, home decor, food and beverages, clothing and accessories, plants, and many more. Pasibayo po, dakala salamat kaya kayo.
Additional po, pasabi na po ning kaya katama pong liturgies, rempong, Fiesta Mass schedule. On October 28, 5:30 a.m., 7 o'clock a.m., 8:30 a.m., and 10 o'clock a.m. And then 5 p.m. po, Mass presider is Most Reverend Pasiano Aniceto. Pagkatapos po ng 5 p.m. na misa, magkakaroon po tayo ng procession. Salamat pong muli. Ingino mantabi kaya kayo, At keka antimurin. idukoy laring buntukyo at manigapu king bendisyoning Diyos. Kaniting banal na Eucharistia, pepasalamatan tayo ing Diyos. Paulining pepabandyan na katamu kapamilataning grasya ng Jesus at ning kayang ebanghelyo. Katmana sana ning Diyos karing mayap ng kalam at panwanan na kongan. Amen. At bendisyonan na kayo ning Diyos alubos mayupaya, ingig pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing Santa Misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.